Pandudu jangmai ho Akashvani Kohima ka tanapu sanjang lamtan sat ka in 65 saubudi yoko kangda. Ngalong venyu ai asna Shangla Kongyu ngalang ho diga ho dida. Governor La Ganesan ne laubu education mai bishanga Nagaland ne training lebu kamda togo laugai. Jangna be kongshuya Aadhaar link birth registration kanggubu state ho Nagaland ki. Hoba Akashvani Kohimai India's G20 presidency nyana cultural extravaganza musical concert holetke. Shanga shapu ngalang pai kambu haudida. Nagaland Governor La Ganesan ne laubu diktibu wesido ho nyanla ong curriculum legambu aying lau sikai student ai mangsang phola hoba tik simin hapla hau kidibu yingjan. Hawai laubu education mai bishanga state ai bu nongbu sabu wegwa training lebu Nagaland ne kamda. Met Governor La Ganesan ne Yanjibola Lian Modern Institute of Teachers Education Kohimai adik jebabu graduation day ya ngalo kugai. Laulabu lanyu lambau shongdo tik simin happo course wan dibu shanga olinbu ngediko Governor e laubu saumo hoba kambu kubu kangan la lanyu lambau do jaigo ki. La Ganesan ne laubu le lambu hoba le lanbu hamdo kambu kubu state a shong sibang nyaksnam habu yangbu ai haulabu. Hawai lanyu lambau district nongbu saba kangan mang asabu hoba jaila phobu dango state a adik amin jung happu ki dogo lagoi. Governor yong NU rank happu shongna certificate kugai. Jangna be kongshuya Aadhaar link birth registration ALBR kam kangbu state shangbobu ho Nagaland ki. ALBR ikjayai birth registration ho Aadhaar yua nashosi po 0 ka ngau saugubu nyanjin la nyekjau pogai. ALBR ko met Nagaland Commissioner Office a Economic hoba Statistics Directorate NITI ho Angami kibua Commissioner D Mapemo Yantanai ikjai lego ipugai. Lamtana hawai laubu ALBR ikjayai nashosi haunaibu ku shanga social welfare scheme luluga tuibu hapla shanga ki. Yantanai government officials to pantawa ALBR tik simin happo kamanla didanbu tuibu maibu kula tungai jangai. India's G20 presidency nyana met Akashvani Kohimai State Academy Hall Kohima cultural extravaganza musical concert holatkai. Head of Program HOP Akashvani Kohima LK Mulane hawaibu ngaulawa laubu India's presidency Prime Minister Narendra Modi layan country kajambo lamtan hoba summit lulu holatwa Nagaland agai Chief Minister Neiphiu Rio waibu laibu panga B20 summit holatkai. Mulane laubu G20 presidency bu wakau maibu India lamtan wego Director General Dr. Vasudha Gupta hangshian lanbu panga Akashvani kambulai go ki. India hanbu Delhi a September 10 ka ansago 18th G20 Heads of State hoba Government Summit holat labu. Hawai ngedibu Nagaland Governor La Ganesan ne Prime Minister ibu Mann Ki Baat live screening ko episode lamdan 103 ka kangan Akashvani a July 9 na Raj Bhavan a lit wego pali tonba haudila kanggugai. Shong sibanga ngedibu panyubu hoba habu yangbu shanga Nagaland pandau kajampamla channel je panga Akashvani Kohima primary channel medium wave 469.5 kilohertz hoba FM 103 kilohertz shangla FM treguban lagu kibu ko thapshegai toko kaman kibu shongla Head of Program ai ngedigai. Lamtana Nagaland aibu matli antik ngau pandawai tombulakbu jisi jalaubu hoba lubu local artist shongai pechan maibu legai. Lamtana ekbu nibu yuan kigai. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ga haudida. Nagaland Chief Electoral Officer's Office ai met Japfu Hotel Kohima Persons with Disabilities PWDs ngela hoba haunai adik amin happu shong didanla ngedibu pingo state level workshop holatgai. CEO ngalanga laubu state a soge mogibu ngela hoba electoral roll a PWDs laman go nyanjinla konsak happu to tuyubu kula SVEEP ikjaya workshop holatgai. Workshop ko Health and Family Welfare Department hoba Social Welfare Department yua holatgai. Women Resource Development hoba Horticulture Minister Zaludano Ruse Kruse laubu tambu yangbui jeli jakshebu maibu sungbada. Yanjila Lian Kohima Science College a met Sau samdu jebo bu Freshers Social lamtana sawai, nyanshan gibu college a, webu shong shanga, freshers to olin bu nyedigai. College ai academic yaunak tikkabawa pholap togo mailam kibu kruse nyedigai. Lamtana late Captain N Kengoro se nyana Governor Award hoba Founding Father Award ko meritorious student shongla gugai. Director General Akashvani Kohima Dr. Vasudha Gupta met Principal Director General Akashvani hoba Services Division ikjai legai. 1989 batch officer Dr. Vasudha Gupta Ministry of Information hoba Broadcasting a bo 62 aigo yaunak lulua kangan go logai. School Education Directorate ngedibu Financial Assistance to Teachers 2022 ibu tuinam gula 32,000 pianagai. Hoba jego S Kaliho Sumi, Graduate Teacher, Government Higher Secondary School Dimapur, hoba J P Gafo, Primary Teacher, Government Middle School Officers Hill gabu togo ki. Ngalang shong tonggo kongnyung ngalang pai no maida. Governor La Ganesan e laubu education maibu shanga Nagaland e training lebu kamda togo laugai. Jangna be kongshuya Aadhaar link birth registration kam kangbu state ho Nagaland ki. Hoba Akashvani Kohima India's G20 presidency nyana cultural extravaganza musical concert holatgai. Ngalang shong tonggo tau noksan tombulak bu ika pisipau tombulak bu jesi jalau bu titlabu.